Vise-Diretór HAK António de Limas dehan, dezenvolvimentu balun la'o ona, maibé kona-ba saúde nafatin sai preokupasaun públiku. Deklarasaun ne'e Vise-Diretór HAK Antonino de Limas hato'o ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kinta ne'e. Nia dehan atividade kona-ba konstrusaun estrada no mós setór agrikultura oras ne'e la'o, maibé saúde nafatin sai preokupasaun. Tanba iha klínika no ospitál atendimentu la'o la di'ak, ai-moruk la iha, ida-ne'e mak sai problema. Situasaun jerál de'it, buat ne'ebé ita haree maka ba asuntu estrada ne'e ita haree la'o duni, atividade sira, projetu sira la'o, iha setór agrikultura, iha konstrusaun irrigasaun, i balu la'o. Maibé ba sira seluk, nafatin ha'u-nia atu dehan krítiku, liuliu ba asuntu saúde, i tinan kotuk kedas, to'o agora nafatin, ospitál, atendimentu ospitál ladún di'ak, no mós ai-moruk ne'e sai preokupasaun públiku, no mós iha Ministériu Saúde, iha INPM mós, ita la haree iha planu ne'ebé adekuadu. Nia hateten, iha kapitál Dili loke tan estrada foun fó afeta ba komunidade sira, liuhusi eviksaun. Maibé governu rasik la kumpre lei ne'ebé mak estabelese, la kria kondisaun bainhira muda komunidade. Iha parte seluk, mandatu nonu governu ne'ebé tama ona ba tinan rua, oinsá Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri nia haree, hatán ba kestaun ne'e, Mari dehan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rasik deklara ona katak Ministru Agrikultura nia servisu la la'o. Eis-Primeiru-Ministru ne'e hateten, membru governu agora barak, tanba ne'e balun parese Primeiru-Ministru la koñese. Emerenciana Pinto, STL News.